Kantika aki eigenlijk a wòrdu kompositá dor di Maxwell, un guy di Kòrsou, huntu ku Raul Piar di Suwona. Dus nan nan dos a hinka e produkshon aki den otro. Mi ta kere ora ku Fedie a drenta Suwona anto Raul a puntra mi, Bo sa manera kiko lo ta e genero ku lo mi ke saka mi prome kantika? Anto dor ku mi ta un guy di ambiente, gusta animá keseinan, anto mi ta kere nos bai richting algu un tiki fusion di zouk, kompa, kadans, bo sa, algo pa mane pa clubs, pa ora di fiestanan en zo. Dus mi ta kere hopi kontento, hopi kontento ku e resultado di e produkshon akinan ku tabata den man di Raul Piar ku Kendrick Maxwell. Ki dia bo ta lansia awe mes? Awe, el a sali ta riba YouTube kaba tur kos. Si, si, si. Dus nos a nos a launcha awe, dus mi nos ta riba. Ma como mañan bo ta launcha oficial cu live? Live, si. Mañan nos tin un fiesta sigur, nos ta tocando na Ex Copy Coffee na Wayaca Falls. Ta invita tur hende tambe bini, bin bin scucha atrobe e cantica mas nobo di Suwona live mañan pa prome bia. Pa prome bia. Bo tin plannan den e siguiente temporada aki? Bo sa sigur, e parti di produccionnan nos ta nos ta un rato no actief, nos a sa keda un tiki rustig cu wat betreft graba produccion, pero mi ta kere binti 24 awor aki nan esaki ta e prome di di su di di ami cu Suwona y mi ta kere lo ta bay tin hopi mas, hopi mas di e produccionnan tambe, tocanan cu tin na caminda, schedulenan ta druk. Dus e planesnan ta ei, planesnan ta ei pa nos sigui graba, sigui produsí pa e oyentenan i e fanátikonan ei for. Kontento di tende. Awel, si bo tin hende pa gradisí, sa ke ta bo chèns, pasobra despues nos skucha un pida di e kanshon. No, sigur, sigur. Mi ker a gradisí Suwona kompleto, e team kompleto, tur ku a yuda graba, Adair, Kelly, Erwin Danker, Raul Piar mes, Shendel Beaumont, Arien. Westerburg dus tur ful e parti di di Suwona y e parti tambe di e filmacion tabata den man di Louis Henry tambe a hinca un bon videoclip den otro.